Wah, ako puja pang-epik bo. Oh, wah. Lapu abang ke. Itum methan lo dei. Pen jo. La puja aphan lang the. Kapang-e he. La kopilo puja jo ante lake. Ake-er abang he. Ha? Nang chopolo he. So, hello family. Good morning. Angton an ta dam me kardom de family lapen he. Non malom ba video hedi van long-o-edet titilo. Don atum lasi non abang ke akam ke dosi laso video abang shoot le he, laso apotsi non abang ke nangthan ponpo de kopisi netum nasi dai ma. Pulo tangte non abang ke lapu ha Rongkoroi Ubon adim he. Mane ha nijirpo si nangka-invite he. Ko nang ta nangdun thap pulo. Ma non abang ke hadak ke duning dholat. Ronghang atum ubo di, Ronghang atum abang de. La Kramsa pini netum mali Ronghang atum det abang. Meeting do lasi so don atum te a time waste ve pin pen te hadak le nangdunnon de. Nangdun vek de, nanglitum ta neli ne video shoot nakpo kali. So don atum te non abang ke damthu nang de ho. Phone nangkuri re lang he, nangkuripo sita. Non alomso philo te nangkuripo bon, non a time lo pulo tangte 11:30 lo jo, non abang ke. Hoi, pilo bo. Pilo. Hang athekthe lo, oba, oba pu ma non abang dothu joi. Hai. Hai pu di. Kardom punon. Hala hongni he. Nangri he. Kardom family. So don atum te damnang de ho. A time waste hoilo. Nanglitum anta nangpa-waste hoilo. Da, damnang te. Koson lo. Hoi. Kopilo koson lo ke? Gari he, ponang boko lake itum super bike lo le, so don atum laso video ta hedi nangle daprangpo de lasi stay connect angton ta. Ne unboxing dapo de ho, nangpaklangpo puyat abang he. Unboxing daprek ho. A few moments later. Ronghang, ladak ante kopi program lo, non abang e? Ladak hedi, itum Ronghang atum hem isi kachingrum amei lo. Itum Ronghang Bathali pu atum an, lasi non abang ke netum dak tirim piponpo. Lasi pusi tirim pipo, la pusi bang pini ponpo. Neliphan ke rat atum nangchinilo, neli Malong Entertainer along director NS Ronghang lo, kardom. Anam te pu itum ta iphu aphan pule, hang nang pha nang, ardom ardi nang. Te bo, pu anam te pu itum ta iphu ipi, Mayor Ronghang pen ipi aphan pu thang thong de. Anam ke sar te pu, pu te pu, ipi aphan pule, koron tang, anam hayang thenang de. Bo kamra, pu kamra te pule, itum ta ipi iphu aphan pule, ardom ardi thenang de. Te bong burti men le anam hayang khana de. De po nison te po ipi pu aphan adak atur chuang khana de. De anam ho de. De anam. Nang anam prangtang nun prangtang tun turim prangtang teram prangtang. Bathali Ronghang, Mayor Ronghang, nang. Korjang along. Metan ya. Oh, la, la, tapi. Pachu, pachu he hala. Pachu. Yo. Pachu pulote hala, hala. Bong poisa tangka. Yo, lake. Hemsu mane aphi pachi. Pachi. Hala. Yo, ladak kachingdonde ba, hala nangchetongde tum pu ulang ma. Nangchetongde pulo chingdonde yo. Ape rak ri thangthi. Mane lake, laso ke mane chetonte pulote laso chetonte bom pulo tangte, ansi dobompo. Dobompo. Mane chetonte puta mi ko bisi klem bomlo pulote mo nangchetonte. Nangchetonpo da. Nangvik bompo. So, okay, don, ante, la non abang he Ronghang, pini atum abang he thokjir-et ajat-etlo lapen arjupon nang de. Non abang ke mane la Ronghang Bethali pu koson pensi amen nangchelong ma, mate konat pensi latum vang ma pu abang he. To ante de nangtum ta nangthek-onpo. So, don atum te nangpathan nang de ho, non abang he to. Pini tarik 10, Thangthang achiklo tarik 10 itum kapithektang kedamtang an ta tarik 10 si son palon monbomlo, pisar pusar aphan. Lasi non pu abang ke nemilo, hapu ta nemilo, hapu ke nesopo Kangbura lo, hapu ke nemunpi lo, hapu ta nebong lo, Burtimen, lata nebong lo, Burtimen ong rasa lo, hala ke nesopo lo. Lasi pun dolang, bang ta, lata nesopo lo, lake, ni lo. Ni isi gari lo. La ba holo ni isi gari lo the, lo amatsi pini itum laso tarik 10 an kachingrum nangkok athe abang ke. Netum abang chingvailo, Ronghang ke netum chan chan us tame netum ke hempi ta hempi adeng, le hemsu ta ali, lindok. Mate etu akithe keding ta chudun melo tame netum abang ke laso Ronghang Bethali pu amen kachelonglo abang ke Ronghang Bethali pu abang ke jok Ronghang ta ave. Hempi hemsu ke Ronghang do. West eta hempi hemsu ke do tame Ronghang Bethali pu ke dak West alongsi do. La West along bong ma tame penang an netum a-Ronghang Bethali atum do, lasi Ronghang Bethali pu chelong abang ke hala nephu ahut, 1901 ne 2 ne malom ansi hala nephu Bethali akai kedo. Laso pen non ove thomlo. Lasi halaso malom apor ansi dolo. Sitame non abang ke ha Kanvak si kedolo. Kanvak along longdang si do. Sitame hadak pensi dak Mulok Bong achom nangche-u si laso Ronghang Bethali amen chelonglo abang ke. Hala Ronghang Bethali achom asar kechoji ahut, Ronghang Bethali achom acheji ahut abang ke alang bihek pen ta Bethali odo pen pirthe avo, vote voso, phiyu karli angton anta alang long, laso apthai longthai pen ajoine alang rokom kechoji ahut sitame, alang man sang longji ahut sitame, alang isi rong rup pute recho lo, Kangbura lo, laso aman ahut tame, alang adap phrang vohari kulong, kubom dunbom, kubom dunbom pensi, la harmung pho, ot pon dong pen Bethali chepon pensi, so harong long amat, la longri habe, lapen chomkring aphan, kecholong pejunlong, aning angsam pen, kecholong pusi, achom ta ke-itikang, lapen Ronghang Bethali pu amen itikanglo. Lasi, ra along pachini laso, itum bai along kapachini abang ke, la Ronghang Bethali pu kachipinang ahormu ta kali, hala ya atum kethan ta abang ke kachini atum lo, netum abang ke ahokpet a-Ronghang Bethali atum lo, laso Ronghang Bethali pu amen chini abang ke, bu ke apthe kepon. Lasi kedamtang, hako ahut, Khaina Muya ketu sitame, alang Longsing Tisso ahem sitame, alang nephu Bethali dun pensi, hadak kethan unlo. Kethan un pensi, Ronghang Bethali achom asar ta nanglelo. Kethan ithalo si Ronghang Bethali achom asar pute Ronghang Bethali pute kosonlo ko pulo. Nephan Ronghang Bethali achom nanglo. Kosonlo te nang ke pulo. Neke pirthe tha ulong thailo. Wai nang si kapat kelongle kapatelang pi. To. Lasi halatum arjulo. La kapatelang api pu kopeyan ma. Jongsi nang kapatelang api pu nangthan-ik the pute netum mansi, isi alam nangkapat tampak longlo, ma isi akuri son netum aphan nangkepi. Chot mandetpo. Ya ta la Ronghang Bethali Kangbura aphan isi nang pusi arjulo amatsi, o, kapatelang api puke, ne vote voso, pirthe ne longthailo. Kapatelang api puke vomu longle pinlang. Ma vomu ke Bethali pen kap longle pinlang pusi hala kethe keding angno. Bang, Khaina Muya Khayi na Moina Key rong along tame alang office angtung along kipi along tame chethan un dak klardak pen chethan unsi bomu ana lo Bothali pen ke-ap kelongle ke pusi chethan un lapen Bothali ap katini apot bihek pen ke-ap pen pirthe along ta la harmung pho jon pho long the laso arong Bothali phu abang. Laso apotsi Bothali pu amen chelong, pachom la chelo, gaonbura atum puta thirklong lo, lahai lo gaonbura atum lo. Lapen itum puan ke itum hemplak hemcher mate hembang si lo lasi pini dak nephu Bothali aphan netum kachipha pen kachardom long lo lasi Bothali aphan ke vo kap the pho jona. Phu, ante laso pini kethok jire, ante komantu pen lo thok jire lo ha. Kecheng he. Laso iphu Bothali aphan chingrum nang pu itum apiphik cheng abang ke kedamtang ningkan 2021. 21. Kan 22 aningkan. 22 aningkan si itum pithik lo, amat pining pen, pining ningkan 2023 lo. Ingdeng hini lo. Itum la Ronghang Bothali aphan, mane la Ronghang Bothali, mane hembang angbong, mane Ronghang chingrum amei pu kali, mane itum la hembang angbong chingrum nang. Laso aningkan komat abang si choklem chodam, komat ne abang ta mi muchot ma, lapuson mane chingtong nang pusi itum, mane ningkan isek pen itum kethik. Amat pini itum kapithikji pu abang ke ha Rongkur thote ha Kolonga lo, mahada Kolonga pen abang ke sapsup chetonte detlo, itum hembang le chetonte kali. Itum hembang abang ke netum ning isi isi do he. Lasi hembang abang le itum chetonte kali, mahada rong sapsup kam do chera masi. Amat itum abang ke itum pi ningkan isi dak klem lote, dak jutkok po, leader apot mo ningkan kaprek kaprek ra vanthu nang, amat pining abang kali pulote Rongkoroi ponde nang, komatsi pining abang Rongkoroi do, dak Rongkoroi si pati rong lo. Ante komantu pen lo kecheng ke la kethok jir abang eh? La chuning tu ningkan 2022 hini. Aningkan. Thangthang achiklo tarik 8 pensi netum pithik ponlo. Pen pining an ingdeng hini lo. Itum ingdeng la hini lo di. Ingdeng la hini lo. Ante aningkan vang lo ma mate koson jalo? Te padak jai pu jalo ma? Labang ke, mane netum la hembang angbong do-an ke lake mane piningkan si jutkok kopilo mane lake aningkan. Aningkan vang la he. Mane lampar alam pudam pinasi mane sining longle rurete ke, mane itum laso abang ke ingthum verpo. La he. Lapen itum Ronghang Bothali pu abang ke korte bang athom do. Korte bang athom angbong pen ra Bothali abang ke aki bisi lo. La he. Amatsi la Bothali abang ke aki bisi lo. Amatsi la non pining chuning pensi kecheng lang amatsi. Non abang ke bisi abang ke la korte la inut pen abang si mane bisi ke kachingrum ongchet lang. The mane vangchet vangchet chet lo. Mane hala non bisi kapangtang chingrum nangji pu kapangtang abang ta mane kethe kere ta ing-ar hoi lang amatsi la mane la Bothali asu asu atum abang si non kecheng la. Lapen non hala bang korte bang hini aso abang ta non nang dhok dhok nangchetong non chet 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 lason lo. Lapen Bothali abang ke lake mane asomar abang ke lake korte bang pho do. Korte bang pho do di. Korte bang pho do. Lapen Bothali pu abang mane keprek jek amen kachelong ilok ke kopi pusi amen chelong ilok ma pulote. Laso monit vo ke aphek varet pu apot le amen kachelong varet ta kali. Bisi amen kachelong thek ke Ronghang Bothali pulo abang ke kadokave la Karbi amonit atum mane harmu apharlem pu abang ke mupho kejok apharlem ikthe. Mupho an. Mupho, ipho apharlem si mupho. Ipho apharlem si, oh. La lasi ripak long he. La ripak long la ipho apharlem si mupho. Lasi la Karbi angbong ke pine Timung asor ta bang Bothali ot, Teron asor ta Bothali ot, Phangcho asor ta Bothali ot. Ta halatum amen chelongledet abang ke kopi pulo ma lake, halatum ta aphek ot tahai. Ta kopi pusi la amen chelonglo ma ke la hala kapharlem abang. Chingbar dundedetlo. Latum pa cherop longlo koti. Latum ma latum cherop long koti, ma latum ma ke la Bothali abang ke ipho apharlem si mupho apharlemji. Lapen la ike ponji ta ipho ponsi mupho ponpo longji ta la asut ke botek bo sudu ulang masi ke longji ta bojon pho longlo. Lapen hala Bothali abang ke Hala abangke rong asar ta rong asar lo. Lapen ke bangjok ahem le ajo sang dam hajak tame hala abangke hadak ke mane si recho ason lo laphan ke hadak ke ho. Amatsi hala bat armu kapharlem ta prekjek lo. Amat la ke lason laso amonit ke prekjek amonit ba amatsi hadak abangke laso amonit aphan ke recho si hok lo. Oh, recho si hok lo. Amatsi Ronghang Thali pu ya le ha. Oh. Amatsi Ronghang Batheli asomar abangke korte bangpho do. Korte akleng si. Akleng si atum abangke konelo, akleng si adar abangke latum helo. Sikari Ronghang. Langso. Oh. Asopo lo ma lake ante? Lake asu lo. Asu an lo. Asu lo. Oh, oh, oh. Asu ta la-an sar lo dei. Ko Batheli asopo adak vam akhandan abang lo netum abangke. Oh, oh, oh. Nanglitum abang dei. Netum abangke. Batheli adak vam. Oh, oh. Ko Ronghang lo. Laso ahut do Batheli asomar ja, mane jakong dokpo Budi Langso pu lason do, mane halaso ahut abangke British kasuli ahut lo. Mane aso ahut abangke kaporhi pini abangke thekthe lo. Mane thekthe pu aphi sitame isi pen isi mane kachinidun dolo pulo halaso ahut abangke hotman the-o. Oh. Amatsi halaso ahut abangke mane pu Batheli aso la jakong dokpo mane labang ta si anokbe lo labang ta. Abidi abangke, oh, ini pu Langso lo. Oh, hala. Langso, hala abangke. Pine halaso ahut khei anam hui na kirung ru pine pusitame, halaso ahut khei anam pine kirung nung jongsi chokche pulo tangte, ahem kakuruk ahut aso ahut do. Amatsi la Batheli, la Budi, la Langso abang jongsi ledun rok lo pulote halaso ahem kakuruk ta kurip hai helo. Oh. Laso amonit si bosai dundetpo. Lasi laso asam buruk so ta netum do, netum along do lasi mo. Mantune bang monit pusi netum abangke kono lapi as, mane chuhumri bomlo. Ante la pine achuning e lake thoji rente kona adim along lo bidam e la. Hala abangke mane itum keklem ta kechengsi lang. Amatsi itum abangke rongsopi ta rongsopi lo apot komarli dak pen abangsi itum keplang iphi lo apot dak le klem anang pusi. Itum abangke hadak la Mulokbong Ronghang Batheli arong lo, lahelo arong asar lo. Lapen hadak itum arong asar nang cho-an ove ko-an cho-an chonon. Aso ahut arong asar, Asarthe Ronghang do, Dilip Ronghang do, kaprek kaprek amen do. Tame itum hadak arong abangke, gaonbura abang do ning dolo, amen do ning dolo, tame itum hadak abangke, arong abangke Batheli arong pu abangsi. Itum abangke Pasuli arong lo. Oh, hadak abang, ha. Ronghang Batheli arong. Ronghang Batheli arong. Ronghang Batheli arong pulote la abangke. Jok le abang sitame lake bhur hepin. Bhur hepin lake. Humri pon abang longpo. Te lake thok ajiri ke ante aningkan abangsi pine elongver adim lo ma, mate kaprek, kaprek son. Terek voi. Terek voi po. La he. La abang terek voi. Itum hem abang angbong an ke komat abangsi aning kangsam ani ponji pulo tangte la abangke netum terek voi po, lapen ke hala bhag kechak nangji adim abang le angton. Mane ke kiri lap ni kalilo itum hem abang angbong pensi, oh, itum hem. Asap sap, sap, sap sitame itum isi anam atan ason isap itum poisa chirung pensi itum cherap lo. Hoitu pining abang kedamtang aningkan abangke itum 200 ni pensi itum hadak kam kapichun-i lo, lapen kam ta chunlo, lapen pining an abangke itum asap sap ador abang ta pini chet lo, 500 si pining abangke itum chupi thik det lo. Mane kachirung lo he. Oh, kachirung. Kachirung. 500 si. Ta. Thalang, thalang, ante neli nang-arju thulang dei ho. La, ante aningkan abang tong kachirung e, poman poma, ma aningkan abang si kebat bo la, la kachirung alen hina abang e. Mate isivet lo ma la aningkan abang ta. La abangke mane pining pen abangke pabat chet nang, pabat chet chin senang pu abangke mula non itum mula isi a-program dolang itum halaso ahut abangsi mane pithik pon thupo. Oh, oh, non apen abangke, Bat chejine, bat chechine, asong angbong itum kachingvai pon dolang, lapen ke itum hem bang angbong. Peningkan abang jongsi, komane abang jongsi matric undun la-an pulo tangte laso angbong itum kacherap, asap sap, laso kacherap ta do. Oh, dopo. Lapen itum hem bang angbong. Komane abang biya damji, biya baru damji, heloving, heloving non ahut ke, mane heloving, heloving men davan abang do. Lasi halaso kacherap, halaso biya along kacherapdun itum, mane hem bang angbong pen ko-ansi cherapdun unji ma hala abang nang itum chopithek do. Mane don mensi pharo bo pho ta itum halaso kachopithek do. Lake chuju lapen chuju. Nang hem jongsi ningkan isi batai kep chojun pulote batai kep nangcherungdunpo lake. Oh. Ke nang hem jongsi ningkan kep, biya ningkan kangthim biya along ta lake cherungdun nangkokpo la. Oh, oh, oh. Pen matric pass. Pen matric pass. La nanglitum detlo bo la, Ronghang Bethali atum detlo bo, labang. Kalang lo. Dei. Ronghang Bethali atum an jongsi, mane ahem. Abang asopo dame asopi dame jongsi matric pass lo pulote, pine college kedunji aphan admission ave pulote, la itum Ronghang Bethali atum ansi cherung krai pensi. Cherung krai pensi. Admission, oh, pidunpo. Oh, oh. Rapdunpo. Oh, rapdunpo. Oh. Don atum, de non abang he dei, lapu iphu phi atum aphan he. An ok di pu ko, dei. An talo ok talo pen poisa lahai mesi iphu atum aphan pu ko. Lalo. So don atum te nangpaklang pon-etpo dei, nangtum aphan ta. Na, niphu, niphi, asomar, asomar atum anta. Jo, Ronghang Bethali asomar, asomar atum anta nangtum aphan apalon lo te, phi, te, phu. Jo netum anta, la-an so sesi. Nang-orning, nangchan nangji. Jo netum ta lason athaksi. Nangchiningri bomlo, nangchongju bomlo, nangdak bomlo te. Ho, phi, phu te. Na. Nangtum chirim plangdam, tum taram plangdam atum seta. Netum nangsuhum aphan, nangsuhum aphan seta. Nang-orning, nangchanning, oh, lason athaksi. Lason athaksi, non lason athak netum nangchongju bompo, chongju bompo. Oh, lason athaksi netum anta nangsuhum anta. Aro lason athaksi nanglang, nangpo de, phi de, phu ho, nangtum Ronghang Bethali asomar, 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 phi. Te, pini arni, pini ajo. Nangtum ta jo. Nang Bajong Ronghang pen. Che Longpi aphan nangkangduk, nangpi, ape adi, apisar, apisar. Ta ne bor nangchekangpo, kan nangchekangpo. Longpi abor, nang abor, ove abor, chale abor, puru, phandar abor ne nangkipi kangpo. Mane, tirim taram langdamlo seta ne arnam pen chingki arni chingkipon ne arnam pen arni pen chingki si ne so ne su aphan si ne nang-or thupo nangchan thupo lasi ne. Bor chetekan, kan chetekan, bor. Bor chedengdun nang, kan chedengdun nang. Bor chetekan, kan chetekanlo de. Sumarli atum ho. Hai kethek abor kere abor. Itum ta ove abor charli abor, itum ta si sahap abor, sahap abor, ante itum ta bor chehang nang, kan chehang nang, bor patika nang, kan. Bor, sahap abor, sahap abor. Sumi abor, sumi abor. Itum ta bor chedeng nang, kan chedeng nang. Bor, sahap abor, nang. Hek kere abor, chedeng nang, deng nang. Bor nang chedeng nangpo, kan chedeng nangpo, dei pu. Itum ta sahap abor, sahap abor, kethek abor kere abor, tekang oi. Itum ta kedo adim pre-am, thak adim pre-am lo, nang ta plang adim cherap mo, phi adim cherap mo, do adim cherap, adim cherap mo, dei lo. So, don atum, ante, ne non abang ke hala hem arlo he, iphu phi atum aphan thok-et, jir-et pen he, non abang he an chopo ko-an yo. Mane lasi to, thek an ke he dei, nanglitum aphan ta nangpaklang ponpo dei, lapen hem asor lo. Ito puja e, nalo dam e. Hapu e ho. Hau ladak he, an cho adim nangsi dot ho. Lasi non malomso phi pen te, nangpaklang pon-et dei, nanglitum aphan ta. To ante. So, don atum te, non abang an kechopo pulo bon jo arleng duk ti. La puja ke an chodun bo do lagi. Jana an chodun ma. Ha? An chodun. An chopo ne. Nang he an chodunpo ma an chirulo ma. An chodun, an chodun de la ne. Atum pen ta he. An chechepi nang mane. So, don atum to, ante, dei ho, ste kane ko angton ta. La Ronghang Bathili Bajong Ronghang asomar angbong. Lapen akorte komane abang ke Ronghang bat Diphu kedo ta do mane ha Nilip Numbajong kedo ta do, Chinthong Longri, Amirmir along kedo ta do. Komane jongsi Bathili pu along nangkachekrongdun aronghang pulo tangte dak vangmelo. Netum along mo ning a February 10 tarik along nangchetongdunlo. Lasi netum ke pini Ronghang Bathili pu achingrum amei lo. Si komane abang Ronghang Bathili pu nangchekrongdundun do hadak arjulong along. Si hala karjulong atum abang ke ne Ronghang Bathili khandan amonit aronghang lo pulote, moning February 10 tarik along nangchetongdun. Dan chot lo. Okay, don atum te, non abang hedi, an chopo pu ya lo yo, netum abang ta. Lapen lapu helo, apa mo, mane nangka-invite he, ladak he ho. Dak nangka-invite, ani jirpo lo, aphrang e, netum ta jirpo le, non ta jirpo le. Seta yo, non abang e an chorapet pu pu ya lo, lapen hem asor abang lo pulo tangte, nasi dolo mo pulo tangte, Hapu arloso len si do jo. Lason aja lo lapen. Lapen nanglitum hedi la Mongol Sing family along kaike kelangver atum anta kardom nangpilo kardom. Langver tu dei lapen thanri paju thor thor ni than chek pulote langnon lo. Dei. So don atum te non abang ke ok athu hedi, ok athu kordon nang dei. Jo. Athu do ta. Te to, non abang ke an chodun nang dei ho, neta. Dei.